likhibole hikibole khan ase, etu tu moikhan para likhi kena etu classroom te he likhibo diye. Taikhan laga kitab toh kori etu bacha khan toh bag khali khali he aha jawa kuribo di ase na, toh etu kile hoile taikhan ke kitab toh potaise hoile ekdam full nishina, ek hapta te full nishina hoi jai toh na, aro etu sal pura cholabole ase, etu para moikhan para he rakhibo aro taikhan ke di kena likhibo dibo, enika kuri thakishe. Exam punchibo time te ek hapta age te he ami khan para kitab toh loi kena potabole thakishe, loi jabole thakishe na. Etu wala toh activity kitab koi. Activity hoile toh taikhan yate toh taikhan para likhibole laga he ase. Yate toh ami khan teacher khan para taikhan ke likhibole laga he ase. Aro yate toh taikhan para likhibole laga he ase, bacha khan para na. Hoile bi etu laga kitab toh, etu toh ami khan para ghor te bi potai na, kile hoile ghor te bi Hindi hika toh hikibo toh na, etu para etu toh ghor te potai thake. Hoile bi activity kitab toh ami khan ghor te nopotai, kile hoile etu tai thik bujishe na nai, etu classroom te he likhibo de aro ami khan para jama kuri kena rakhe. Toh yate activity 1 hoile yate activity 1 toh first term aro second term te adha enika loi. Aro activity 2 koi kena ase de. Yate tumi khan kitab toh janibi de. Yate likhi kena thake, activity book 2 ase de yate. Yate activity book 1 ase na. To 1 likhi kena thaka toh, 1 likhi kena thaka toh, taikhan first term te loi, aro second term te adha ekta last mane laga loi. Aro yate activity 2 likhi kena ase de, 2 na. To 2 likhi kena thaka toh second term te adha ekta lobo aro third term te loi, enika loi ase. To taikhan yate para marking toh alag ase koa toh na.